Okey guys, kita sambung balik Um, kita sambung balik di full diagram tadi. Okey. So, ini adalah apa yang uh, kebanyakan trader dia tengok full diagram pada TF1. Sedangkan full diagram TF1 tu adalah untuk kita tengok hanya di zone re-entry. Hanya di zone re-entry sahaja. Okey, sebagai contoh lah. Sebagai contoh, okey. Kita nampak ada zone re-entry dekat daily sini. Nampak tak zone re-entry? Nampak? Okey, ni zone re-entry tuan-tuan. Okey, zone re-entry. Jadi bila kita tengok zone re-entry ni, dia kita kena buka time frame kecil. Okey, ini adalah zone re-entry untuk time frame ketiga. Okey, kita buka time frame yang kedua. Apa yang kita nampak? Candle bermain dengan MA50. Okey. Selama mana candle tidak break di atas MA50, selagi itulah kita tahu bahawa dia tidak akan membuat candle arah yang baru. Okey, dia tidak akan buat candle arah yang baru. Okey. Dan kita buka di time frame yang kedua, kita dah nampak kepastian dah. Memang kita nampak MA50 ni dia memang jadi resistant betul. Okey, dia memang jadi resistant kepada chart itu sendiri. Resistant kepada chart itu sendiri. Dia tak break line itu. So kita trader. Okey, kita trader, kita kena tahu, kita dah buka time frame yang ketiga, kita dah nampak dengan mata kita itu zone re-entry. Okey, itu zone re-entry. So itu adalah full setupnya. Kita tunggu full setup dekat situ. Kenapa kena ada full setup? Okey, tak apa. Kita tengok slide yang seterusnya. Okey. Slide yang seterusnya ni adalah berkenaan dengan multi time frame. So ini yang saya nak cerita kepada anda semua. Kunci kejayaan BBMA, kunci kelemahan BBMA semuanya terletak pada multi time frame. Maknanya kalau trader, contoh kalau trader tu dia trade, semua orang tahu. Okey. Saya sebagai trader, walaupun saya baru dalam trader PBMA contoh, saya tahu multi time frame TF1, TF2, TF3. okey, H4, TF3, TF2 mesti H1, M15 mesti TF1. Kalau saya menggunakan daily sebagai TF3, TF H4 dan H1 adalah saya punya multi time frame. Dan kalau saya menggunakan weekly sebagai TF3, daily dan H4 adalah multi time frame yang perlu saya guna. CP multi time frame yang perlu saya gunakan. Semua orang tahu. Saya percaya anda semua pun tahu. Semua yang tengok video ni, sama ada you newbie ataupun you baru kenal BBMA atau you dah lama kenal BBMA, you semua orang tahu. Saya percaya semua orang tahu CP multi time frame. Tetapi kenapa masih ada ramai lagi yang lost? So ini contoh multi time frame saya tunjuk ke anda. Ini adalah zone re-entry, ini adalah extreme yang kita katakan TF2 bermain dengan MA50, dan ini adalah full setup. Okey, full setup. Tengok ke atas sini. Okey, full setup di sini. Sedang membuat full setup. Nampak tak tuan-tuan? Nampak tak? Extreme ini nampak extreme kan? Ini re-entry yang betul, re-entry betul. Tapi ini extreme betul. Extreme nampak tak tengah buat re-entry? Dia tengah buat turun ni, ini masih lagi uptrend ni. Dia turun membuat re-entry, dan setiap kali CS arah wajib ada re-entry. Wajib ada re-entry, dan re-entry itu perlu dimatikan. Makna re-entry itu perlu membuat MHV terlebih dahulu. Nampak? Bila time frame yang kedua dalam keadaan retracement trend, dia melawan arah. Contoh, you nampak dekat sini. Dekat sini.
re-entry sell. Re-entry sell, tetapi bermakna trend akan jatuh ke bawah. Tetapi trend di time frame yang kedua, dia masih lagi naik ke atas. Dia masih lagi naik ke atas, tuan-tuan. Dia masih lagi naik ke atas. Sampai bila dia nak naik ke atas? Sampai bila dia akan membuat re-entry. Setiap candle arah yang naik ke atas, dia perlu membuat re-entry. Dan re-entry ini, dia bukan jatuh ke bawah. Re-entry ni dia akan naik pada re-entry, dia entry untuk buy. Jadi dia akan naik balik, dia akan naik untuk buy. Jadi bila dia tidak dapat melepasi MA10 ni yang kuning ni, MA10 yang kuning ni, masa itulah kita akan nampak MHV dekat sini. Dia dah turun dan dia naik membuat MHV, dia tidak lepas top MHV level ni, resistance, top resistance ni tak lepas. Masa itulah kita akan dapat muncul dan kita akan dapat lihat kita akan dapat tengok adanya full setup. Kita dapat tengok full setup setelah di time frame yang kedua, kenaikan retracement itu membuat re-entry, dia turun dan dia naik tidak melepasi MA10. Itulah tandanya, nampak tak pattern dia tu? Pattern dia naik, dia turun re-entry dan dia naik tidak melepasi MA10. Itulah pattern MHV di time frame yang pertama. Jadi selagi time frame yang kedua tidak membuat re-entry dan juga tidak matikan juga trend uptrend itu, selagi itu you tak akan dapat full setup dekat sini. So ini adalah kunci, tuan-tuan. Kunci kepada multi time frame. Banyak saya share banyak benda dengan banyak trader, dan trader banyak bagi feedback kepada saya pun. Dia screenshot chart diorang. Dia orang screenshot diorang punya chart, and then memang rata-rata kebanyakannya most of the trader, dia nampak ekstrim saja, dia terus masuk sell, menandakan ini tak ada masalah. Tak ada masalah, tuan-tuan, nak sell dekat sini. Okey, tetapi masalahnya apabila candle sell ini membuat re-entry setelah dia menyentuh low BB. Dekat situ you akan kantoi. Kalau you masih lagi masuk sell di tempat ekstrim, you memang akan kantoi. Sebab ini tak apa, sebab ini first level of entry. First level of entry bermakna entry di kawasan candle arah. Okey, yang itu saya akan share lagi kemudian. Baik. Yang kedua, multi time frame. Ni contoh yang kedua, multi time frame yang kedua. Yang tadi yang ada ekstrim, betul. Yang ni yang kedua ni saya nak anda tengok baik-baik. Okey. Sebab apa? Yang kedua ni adalah re-entry. Jadi nampak ada re-entry zone. Tetapi yang time frame kedua ni, you tengok candle dia tidak membuat ekstrim. Sebaliknya dia membuat re-entry juga. Maknanya re-entry zone di time frame yang ketiga, di time frame yang kedua, candle tidak melepasi ataupun candle bermain di mid BB. Okey. Perhati. Ini sangat-sangat kompleks. Okey. So bila you tengok keadaan macam ni, bila time frame yang kedua ni, you nampak time frame yang kedua ni, dia bermain dengan mid BB, automatically, okay, chart yang saya tunjuk ni, time frame yang ketiga, re-entry zone. Time frame yang kedua, dia juga membuat re-entry. Dan time frame yang pertama juga, dia bermain di MA50. Maksudnya apa, tuan-tuan? Maksudnya, time frame yang ketiga yang membuat re-entry adalah time frame yang kedua. Okay. Ini adalah time frame yang ketiga. Jadi, ini yang time frame pertama kita ni tadi akan bertukar menjadi time frame yang kedua. Sebab apa? Sebab dia bermain dengan MA50. Jadi you boleh buka satu lagi time frame yang lebih kecil untuk you tengok full setup. Itu kalau you nak tengok format yang pertama tadi. Format yang mana? Re-entry, MA50 dan juga full setup. Okey. Sekiranya anda berhadapan dengan situasi seperti ini, yang mana re-entry di time frame yang ketiga dan di time frame yang kedua juga membuat re-entry, dia bermain di mid BB. Ini juga adalah salah satu daripada tempat untuk zone zero loss. Okey. Okey, ini adalah apa sedikit sebanyak tentang multi time frame.
Apa itu multi time frame? Time frame yang ketiga. Okey. Time frame yang ketiga tuan-tuan adalah untuk kita lihat full diagram seperti mana yang telah saya terangkan di awal presentation tadi, di awal slide tadi. Time frame 3 ni adalah full diagram yang mana perjalanan trend secara keseluruhan. Mana di time frame ketiga tu akan ada dia punya ekstrim, dia akan ada dia punya candle arah kukuh MHV, dia akan ada dia punya momentum, dan dia juga akan ada ekstrim dan juga MHV yang berlawanan. Okey, yang kedua, kita ada time frame yang kedua. Time frame kedua ni adalah kita untuk mencari retracement trend. Trend yang mana dia membuat candle arah dan membuat re-entry menuju kepada ekstrim punya zone. Ekstrim yang dia nak cari itu adalah zone re-entry di time frame yang ketiga. Time frame 2 dia akan buat arah. Time frame kedua dia akan buat arah. Sebab dia nak menuju top ataupun low BB. Di mana itu adalah lokasi untuk ekstrim. Di mana ekstrim itu dah lokasi untuk zone re-entry di time frame yang ketiga. Sebab tu dia kena buat arah. Kalau macam tadi dia tidak buat arah, dia bermain di mid BB. So dia membuat re-entry. So re-entry zone zero loss. Tetapi kalau SOP yang sebenarnya untuk multi time frame yang kedua dia mesti membuat arah untuk menuju ke top BB ataupun di low BB. Sebab di situlah lokasi untuk membuat ekstrim. Ekstrim tidak akan berlaku di mid BB. Ekstrim tidak akan berlaku di tengah-tengah, di antara mid BB dan juga top ataupun mid BB dan juga low. Ekstrim hanya berlaku di satu tempat sahaja, sama ada di top ataupun di low. Atas bawah itu saja tempat dia. Dia tidak akan buat tempat lain. Ekstrim tidak akan buat di tempat lain. Untuk pergi ke top dan juga low BB perlu ada candle arah. Jadi bila ada candle arah akan ada re-entry. Dan akan ada candle pergi menuju. Selepas re-entry dia akan menuju di top ataupun low BB. Itulah dinamakan retracement trend. Okey, retracement trend. Iaitu trend kecil yang mencari zone re-entry di time frame yang ketiga. Okey. Contoh time frame 3 adalah daily, time frame 2 adalah H4. Dan time frame 1 ni adalah validation bagi full setup. Okay, you nak buat full setup. Macam mana you nak buat full setup? Sebab you kenapa ada full setup? Kenapa kena ada full setup? Okay, full setup ni tuan-tuan, dia kena ada sebab ingat tak yang saya kata tadi? Saya mention tadi retracement trend. Okay, retracement trend dia perlu membuat arah, dan arah tu akan membuat re-entry. Selepas re-entry, dia akan naik tidak melepasi MA10. Bila dia dah tak naik itu, bermakna dia telah menandakan MHV di time frame yang 1. Time frame 1 dah buat MHV, bermakna next move adalah candle arah kukuh yang memvalidkan re-entry di time frame 3. So, bermakna retracement trend telah pun tamat dengan berlakunya MHV di time frame yang pertama, dan seterusnya apabila berlaku candle arah kukuh di time frame yang pertama, dia akan membuat CS validation, dia akan cross balik MA50 untuk validkan re-entry di zone re-entry di time frame yang ketiga. Okay. So practical pada chart. Sebelum tu saya nak share sikit kesilapan multi time frame. Okay. Kesilapan multi time frame adalah TF3 ni kita tahu re-entry. Okay. Dia akan jadi masalah bila kita nak masuk TF1, TF2, TF3. TF3 tu bukan re-entry tuan-tuan. Kita masuk dalam keadaan TF3 bukan dalam keadaan re-entry. Itu adalah masalah yang sangat besar. Ini adalah kunci Macam mana you nak survive dalam multi time frame adalah you kena tahu zone TF3 mesti membuat re-entry. Kalau TF3 dia tak buat re-entry, alamatnya you punya setup, your whole setup fail. Mesti akan fail. Percaya cakap saya. Mana kalau you tak jumpa, kita tak jumpa kat mana kita nak buat
re-entry tu kita tak jumpa. Re-entry tu kita tak jumpa, tapi kita nak masuk. Kita buka TF3 tapi tak ada zone re-entry, kita nak masuk juga. You punya setup fail. Okay? So, the best way adalah, cara terbaik adalah you kecil-kecilkan time frame ataupun you besar-besarkan time frame supaya tempat price bermain itu, di situlah zone re-entry bagi time frame ketiga. Tak kisahlah time frame apa. Kalau you buka daily tengah daily dah 3 hari lepas dah buat re-entry, so dia dah berada di dalam trending, dia dah naik. So you nak masuk, you tak boleh tengok daily sebagai TF3. You kena kecilkan time frame, tunggu TF3 H4 sebagai TF3 untuk membuat zone re-entry. Okay, ini adalah kesilapan. Okay, kita tu satu yang pertama. Kita masuk zone time frame 3 bukan zone re-entry. Ini adalah kesilapan multi time frame. Semua orang buat. Okay, dan saya tak nak you buat. Okay, saya tak nak you buat. Dan saya pun dah tak nak buat. Saya pun dah tak buat dah benda tu. Saya dah tak buat benda tu. Okay, yang kedua, masuk open entry. Ini yang saya katakan tadi. Kita masuk entry, open entry sebelum retracement trend itu selesai. Bermakna kita masuk waktu candle arah dalam zone re-entry sell, candle arah di time frame 2 buy, sedang membuat re-entry dan dia tengah naik. Dia tengah naik itu kita masuk. Oh, ini mesti nak buat ekstrim, kita masuk. Layer. Sedangkan trend untuk retracement buy itu belum pun selesai. So you akan carry floating. Kalau you buat 4 layer lah, 14 layer lah, 20 layer lah. So you punya 20 layer, 14 layer yang you buka tu, you akan carry floating tau. You akan bawa floating, bebanan floating tu, you akan bawa floating. So benda ni tidak sihat untuk you punya account. Dan yang kedua juga, kita membuat entry sebelum TF1 muncul CS valid. CS valid yang saya katakan tadi, membuat candle arah dan candle cross EMA 50. Kalau re-entry sell, candle kena cross ke bawah. Kalau zone re-entry buy, candle kena cross naik atas EMA 50. Itu kunci dia. Okey. Jom kita tengok. Contoh. Okey, ni. Okey, ni bagus. You nampak ni satu. Ini ada time frame H4. Okey. Ini time frame H4. Okey. Bila you nampak keadaan seperti ini, okey, CS bermain di EMA 50. Automatically kita akan tahu bahawa daily sedang membuat re-entry sell. Okay, you boleh nampak dekat sini. Atas ni. Ni atas ni. You boleh nampak kat atas ni. Candle membuat re-entry untuk buy. Sebab dia berada di atas EMA 50. Atas EMA 50. So you getting ready untuk buy. You nak buy. Okay, you nak buy dekat sini. So, retracement ini belum lagi selesai. Masih lagi ada candle yang berada di bawah EMA 10 low. Bermakna dia tidak akan, kalau you buy, okay, contoh you ambil layer. You layer buy sini. And then every time dia sentuh low BB, you buy, you layer lagi buy, silap. Okay, you layer lagi buy, layer buy, sampai berapa banyak you nak layer pun kita tak tahu. Because you ingat, TF2 bermain dengan EMA 50 extreme, menandakan re-entry zone untuk daily. So you berharap dia akan naik ke atas, so that you can have a profit, good profit. You boleh dapatkan good profit dekat sini.
Tetapi you tewas, you lost. You tewas kat sini. Sebab apa you tewas? Because ini major trader punya kesilapan. Saya share major trader punya kesilapan. Sebab apa? Kebanyakan daripada mereka yang Telegram saya akan minta dia punya screenshot. Okay. So screenshot yang dia orang bagi adalah kebanyakannya mereka kecundang dekat sini. You buka posisi buy, okay, for the sake of extreme. Tetapi candle yang turun ini, retracement trend ni, you tak tengok. You tak tengok langsung. So dia sepatutnya buat re-entry dan dia jatuh tidak melepasi MA10, dan kemudian barulah dia akan naik. Masa dia naik ni, masa itulah dia akan buat re-entry buy. Tetapi selagi dia tak naik, tak ada pun tanda-tanda naik. Okay, bila tak ada tanda yang macam saya tunjuk ni, you tengok TF1, you tak akan jumpa MHV. Tengok, you tak akan jumpa MHV, nampak? Ada MHV you jumpa? Tak ada. Candle semua break. And then tak ada pun satu candle arah kukuh yang berlaku. Tidak ada candle arah kukuh buy yang berlaku melintasi mid BB, seterusnya termasuk melintasi MA50. Tak ada candle yang cross. Bila tak ada candle cross, memang you tak boleh nak buy pada zone re-entry buy di daily. You tak boleh buy dekat sini. Okay. Ini yang saya tekan lah. Saya tekankan sangat-sangat. It's very important. Okay, this is very important. Sebab kebanyakan daripada trader BBMA yang buat multi time frame, inilah tempat dia. Kalau you tanya, if you ask yourself, you tanya diri you, dekat mana you lost, sinilah tempat you lost. Dekat sini tempat you lost, dekat sini tempat you floating, dekat sini you kena lipat. You kalah dekat sini. Kat mana chart selalu kalahkan trader BBMA? Di sini. Dekat sini. Nampak? Dekat sini memang tempat yang selalu trader BBMA. Sebab apa? Dalam kepala diorang, kita memorize. Okay, kita memorize zone re-entry extreme. Okay, price akan naik atas. Guys, setup BBMA dibuat oleh market. Market yang buat BBMA punya setup. Okay, bukan kita. Kita tak buat BBMA punya setup. Okay, bukan saya, bukan you, bukan Cikgu Omar, bukan Cikgu Rohi, bukan. Kita tak buat setup BBMA, tetapi yang buat setup BBMA adalah market. So market dekat sini, dia kata dia berada di zone re-entry, tetapi di time frame yang kedua belum ada lagi confirmation yang retracement untuk sell ini terbatal. Sebab tu you tak akan jumpa full setup dekat TF1. You tak akan, you jumpa ni, extreme ni jumpa. Extreme jumpa, MHV mungkin you jumpa MHV. Mungkin you jumpa MHV kat sini. Tetapi lepas MHV tak ada candle arah kukuh. So kalau tak ada candle arah kukuh, CSAK buy, macam mana you nak buy? That is the biggest mistake. Biggest mistake semua BBMA trader buat. Termasuk saya dulu. Saya juga buat macam tu. Saya juga buat macam tuan-tuan. Okay. Sebab itu saya nak buat personal coaching, because saya tahu kesilapan saya kat mana, dan saya tahu kesilapan saya adalah major mistake, common mistake yang dibuat, practice by majority BBMA trader. Semua orang akan buat benda yang sama. Tetapi hanya segelintir yang tersedar. You know, they realize earlier. Okay, when they realize yang ini adalah mistake yang dia buat, automatically dia boleh shift dia punya trading plan. So bila you tukar your main trading plan, you tahu you tak akan masuk entry buy dekat situ.
You tahu you takkan masuk trading buy. Dan you takkan masuk sell juga. Ini masalah. Okay. Tengok. Ada ke you nak masuk buy? Okay, you kata okay. Tengok Ini yang saya nak share dengan anda semua. Okay. Ini mungkin tak ada buy, tetapi can we sell here? Can we open a sell position here? Can we open sell position here? Kita nampak ada rakuko, ada macam momentum, ada macam extreme. Lepas tu kita ada extreme sell, kita ada momentum sell dan re-entry sell. Tu betul tu. Ni. Tu re-entry sell. Re-entry sell tuan-tuan. Untuk full diagram chart H1 ini re-entry sell. Nampak? Ini re-entry sell. Boleh ke kita sell di sini? You try to think. Cuba fikir. Extreme sell dah ada, momentum sell dah ada, now re-entry sell. Boleh tak kita sell dekat sini? Tuan-tuan, okay. Kalau kita sell dekat situ tuan-tuan, okay. Kalau you sell dekat situ, okay. Of course you profit. You dapat berapa? 30, 40. You dapat banyak profit. But then you don't have any trading plan. You tak ada trading system. Untuk group yang personal coaching dengan saya tidak encourage you untuk sell dekat situ. Pertama, kerana TF3 tidak ada re-entry. Nampak? TF3 tidak ada re-entry. You boleh sell, you boleh profit. Okay. You ambil sini. You sell. You dapat profit. Bukan you tak dapat profit, tetapi you tidak akan ada sistem dalam you punya trading plan. Very important. Okay, very important. Kalau you tak ada sistem dalam you punya plan, what happen? You akan continue buat benda yang sama. Every time you nampak apa? You nampak zone re-entry yang terbatal. Re-entry yang tidak valid, you akan masuk against the trade. No. Ini candle ni sedang membuat signal. Let it be. Let it be. Ni. Nampak ni? Dia tengah buat signal. Entry dekat mana ni? Sini. Atas ni. Ini tempat you punya re-entry. Tunggu. Candle membuat signal. TF3 buat signal. You tunggu. You tak perlu pun buat. You tak perlu masuk entry because you punya entry dekat sini. Ni. This is where you entry. Tak percaya tengok H4. Nampak? Candle bermain dengan MA50. Turun, membuat re-entry dan terbatal. Sini terbatal. MA10 tak lepas. MA10 tak lepas. Selepas berlaku arah. Ni, MA10 tak lepas. Buka time frame H1. Nampak? You tengok. Kat sini. Atas tu. Dia cross bawah MA50. Okay? Dan sini pun dah cross bawah MA50. You tengok. Kat situ you boleh sell. Okay? You boleh sell kat situ. So, sebenarnya apa yang saya share dengan anda semua
apa yang saya share dengan anda semua adalah bukannya benda baru. Bukan benda baru saya share dengan anda. Okey. Tuan-tuan, saya tak share benda baru. Semua yang saya share ni adalah semua benda-benda yang you dah dengar. You buka YouTube BBMA, you dengar benda yang sama. Tetapi apa yang saya buat adalah saya point out. Okey, saya point out semuanya common mistake yang kita buat tanpa kita sedar. Okey. Kita buat common mistake tanpa kita sedar. We don't realize our careless mistake, our common mistake. Everybody is doing the same mistake, unfortunately. Okay, semua orang buat benda yang common mistake yang sama, tuan-tuan. Common mistake yang sama. Okay, so ini adalah kesilapan dalam multi time frame. Okay, nampak? Why? Ini semua benda yang sama. Kenapa you kena buat benda macam tu? You kena ada 3S. Kena ada sabar, tuan-tuan. Okay. So, itulah dia. Tadi tentang kesilapan multi time frame. Okay. So, sekarang ni kita tengok zone zero loss ZZL. Okay. First cross rule and also double re-entry. Okay, iaitu saya dah terangkan kepada anda tadi. You tengok kalau re-entry itu berada dalam zone double re-entry. Okay, ini zone zero loss. First cross punya rule. Ini TF3 ni. TF3 first cross punya rule. Okay, di sini adalah retracement ke arah zone re-entry. Okay. Ini adalah first cross punya rule untuk retracement punya trend. Ini adalah first cross punya rule untuk major trend. Okay, major trend. So, major trend dekat sini dia punya first cross punya rule. Okay, sebab tu kita dapat tengok full setup. Okay, untuk yang apa nama? Re-entry tadi, kita tengok di slide yang awal tadi saya dah tunjukkan kepada anda bila re-entry time frame yang ketiga dan juga time frame yang kedua berada di mid BB. Itu juga zone zero loss. Okey. ZZL. Next kita nak tengok TFO. Okey, TFO ni saya tak nak stress lagi because saya tak nak you confuse. Kejap TF3, kejap TF2, kejap TF1, kejap TF0. No. TF0 ni saya just nak go brief saja. Bila mana kita nak menggunakan confirmation awal. TFO ni adalah apabila TF1 jarak BB itu sideways. So, bila jarak BB sideways, kita tak akan jumpa candle arah kukuh dalam masa yang cepat. So, kita perlukan sias arah yang baru atau yang lebih awal. So, ketika itu kita akan gunakan TF0. Okey. Saya tak nak cerita banyak lagi. Okay, ini saya akan skip dulu. Saya akan just brief saja untuk anda. In future, saya akan ajar slowly lah kepada anda. Okay. Dan target profit. Okay. Ini adalah antara yang slide yang terakhir lah. Okay. Saya dalam grup coaching ini kita ada beberapa trader yang mungkin yang baru mengenali BBMA. Mungkin ada yang dah mengenali BBMA bawah 2 tahun. Ada yang juga mengenali BBMA lebih 2 tahun. Okay. So, whatever it is, bila you masuk coaching, you perlukan bimbingan. Okay. So, saya nak suggest kepada anda, target profit, take profit, stage 1, you punya open position semua di candle arah full setup. Okay. Tetapi take profit dekat mana? Take profit adalah TP DMA bertentangan. Because kita dah ada re-entry zone, sell, UTP dekat MA low yang first di TF3. Itu yang pertama.
Stage yang kedua, you take profit di time frame apabila time frame yang kedua membuat MHV, menandakan trend dah habis. Okay. Stage ketiga, you tunggu TF3 buat full setup. Okay. Tengok contoh Okay. Re-entry buy. Candle arah buy. Nampak tak candle arah buy? Ni you masuk buy. Okay. You masuk buy. UTP dekat sini. Berapa pips? 170 pip. Settle. Simpan you punya profit. Okay. Then what happen? CS arah yang baru. Tunggu di zone re-entry setup awal. You masuk lagi. UTP dekat mana? UTP dekat sini. Okay. Sekali lagi. You masuk arah. You masuk lagi zone re-entry. UTP dekat mana? UTP dekat sini. Okay. Sekali lagi. You masuk. Tak. Kenapa you tak masuk dekat sini? Kenapa you tak masuk buy dekat situ? Saya kata apa? Setiap kali zone re-entry, masuk TP. Masuk zone re-entry, TP. Masuk zone re-entry, TP. Tetapi kenapa kat sini tak masuk? Tunjukkan saya dekat mana candle arah dia. Okay. You tengok. Arah, entry. Arah, entry. Arah, entry. Arah tak ada, tiba-tiba entry. Mana boleh? Mana boleh? Nampak? Okay. So dia buat signal baru. Okay, signal baru kat sini, sell. So you nak tunggu entry sell. Betul? Okay, dekat sini tidak ada signal ataupun full setup. Full setup. Then you tak boleh masuk re-entry sell. Because you tak jumpa full MHV dekat TF1 dan TF2 tidak ada extreme. Dia terus pada momentum. Okay. So you tak masuk lah. Kini ada re-entry. Tak ada re-entry, betul? Tak ada re-entry, arah ada re-entry sini. You masuk re-entry. MA bertentangan. Sini. Still profit. Every time you profit 100, 160, 170. So 1, 2, 3, 4 dah 400 lebih dah. Almost 600. One single trade. One single entry. Cukup. Nampak? Okay? So, ini adalah stage 1. Okay. Stage kedua. Stage kedua, entry. You nampak, you entry dekat sini, sampai sini, you naik atas. Okay, nampak? Dekat sini ada re-entry dan semua dah masuk. You boleh entry stage 2 dekat sini. Stage 2 you masuk entry sampai sini. Kalau stage pertama you entry di sini. So stage kedua you akan entry somewhere, it's either here, tempat yang sama atau tempat yang di sini. Dia dah masuk. Begitu juga dengan re-entry di sini. You akan masuk somewhere dekat sini. Kalau you masuk untuk re-entry zone, kalau you masuk dekat sini, then you punya entry still dekat sini lah. Entry yang sama. So you punya stage 2 punya take profit, dia punya pips lebih banyak. Okay. Tetapi ini saya lebih encourage those yang complete stage 1. You kumpul dulu equity you. Saya buat macam tu tuan-tuan. Saya buat macam tu. Saya tengok daripada daily. Saya TP opposite MA. So saya kumpul. Tahu tak masa bila saya buat macam tu? Bila kita dah banyak loss, kita loss. Then saya tinggal few bonus. You yang daftar dekat account ni semua you ada bonus kan? So you every time you withdraw you dapat bonus. So bila you punya equity dah jatuh, you salah masuk salah, and then you ada small bonus kat situ. So bonus tu
I develop, I kembangkan bonus tu TP opposite stage 1. I akan ambil stage 1 punya take profit. Stage 1 sampai I gain back my own equity punya amount. Senang. Stage 1 punya take profit sangat senang. Okay? Stage 1 punya profit sangat-sangat senang. Okay? So, stage ketiga, of course lah, stage ketiga you masuk dekat daily tadi. You tunggu dia naik atas lah. Dia top sini dekat sini. So, you masuk re-entry dekat sini. You tunggu sampai the MHV re-entry sini. Okay, so you akan keluar dekat sini. So, you akan dapat terus 1,000 something. 1,000 plus. So, itu adalah TP untuk stage yang ketiga. Bermakna you tunggu you punya full diagram di TF3 membuat full setup MHV. Okay. Tunggu sampai dia buat full setup. Okay, tuan-tuan. So ini adalah TP. Ulang balik. Okay. You ulang balik stage 1 PTP macam mana. You cuba tengok. This is your second homework. You back test. Tengok. Kalau daily, you entry sini, you TP sini, you entry sini, you TP sini. Dekat stage 1 sahaja. Berapa banyak pips you boleh kumpul. Berapa banyak equity you boleh gain. You boleh tambah. You punya equity berapa banyak. Kalau you follow stage 1 punya take profit. Okay. Forget about swing. You just focus untuk pips. Kita tak nak fokus untuk scalper dapat cepat M1 ataupun kita nak intraday. No. Fokus kepada entry dan juga exit yang betul. Entry di tempat zone re-entry, exit di opposite MA. Itu adalah stage 1 punya entry, TP, take profit. You tengok sendiri, you backtest by your own, you tengok berapa banyak equity you boleh tambah. Ambil 1 minggu sudahlah. You ambil 1 minggu yang you masuk every time dia ada signal, ada entry zone, yang you TP dekat atas. You tak, kalau you lost money pun, you takkan lost money because you takkan entry tanpa validation. Betul? You takkan entry kalau you tak ada validation. Unless you entry before validation muncul, you memang akan carry the floating. You will carry your floating. You carry floating with you. No, kita tak nak macam tu. Kita nak target tip kita take profit kita secepat yang mungkin. Masuk ke MA low, TP MA high. Pak. Ambil daily, senang. Banyak masuk. Okay? So, Okay, ni yang saya katakan tadi. Newbie, you take profit stage 1 ni, you kumpul you punya pips until you can get 100% of equity growth. Okay, kalau you you deposit 100 USD, you tunggu sampai equity you beranak sampai 200 US dollar. Okay, for intermediate, after 200 US dollar, you masuk TP stage 2 yang you gain 50%. So from 200, you gain 300 US dollar. So, bila you masuk advance, you boleh campur. You nak masuk stage 2 punya TP, then you boleh masuk stage 3 punya TP. So, you can layer 4 layer, 2 TP di stage 2, di ada tu TP dekat stage yang ketiga. So, TP ni adalah yang penting. Okay? Saya tak pernah lagi jumpa mana-mana trader BBMB dekat luar sana yang ajar macam mana nak TP. Okay, so this topik yang saya share ni adalah apa yang saya practice. Okay, my own practice, my own experience. So how do I manage pips? Ni, ni. How do I manage pips kat sini? Okay, so I manage my pips here. Okay, I manage saya punya pip dekat sini through stage 1 punya TP. So dekat situ I boleh manage saya punya pips. Okay. So I grow saya punya account. So bila dah grow account, you boleh withdraw. You dah withdraw you punya account, then you the balance you boleh
continue trading. Every month you withdraw. Okay, you tinggalkan 100 USD, then you build up your own capital again. The same way, the same practice yang you buat previously. Okay. So, okay, full practical saya dah tunjukkan tadi. Okay, sedikit sebanyak. So mungkin kita akan sambung untuk part yang ketiga. Akan datang lah, benda ni akan datang. Kita akan continuous learning punya proses. So full practice is mean saya tak akan tunjuk lagi slide. So kita akan lebih kepada main chart. Dekat mana nak entry, dekat mana kita avoid entry. Okay, so kita punya slide punya learning session already completed. Dan kita akan go for video yang kedua, akan datang in future untuk chart punya analysis ataupun chart punya reading. Okay, so dekat sini tadi you dah ada video pertama, the first video, first part and also second part. So this is the second part. Yang tadi first part. Okay, so video satu lebih kepada slide sahaja, penerangan. Okay, untuk video kedua kita akan lebih pergi full punya chart punya learning process. Okay guys, so maybe in future kita akan masukkan untuk chart, maybe next week or next 2 week lah, saya akan share kepada anda semua. Dan thank you. You can also repeatedly tengok video ni, tengok balik point-point yang saya point out, di mana you punya mistake-mistake yang you buat sebelum ni. Okay, so saya rasa itu saja. Tuan-tuan. So anything, kita jumpa lagi di video akan datang. Okay, thank you very much.